Hunto cu colega Minister Cecilia, cu Departamento di Aviacion Civil tambe, hunto cu Triple A y nos staff, nos a bin akinan pa haci un bishita di cortesia y di gratitud pasobra cu Alemania a escoge Aruba como e base pa tur locual ta e support aereo cu ta duna na e desaroyo na Venezuela. Nos tin dos vuelo pa dia den e temponan aki te cu 2 di juli y despues ta evalua con esaki lo sigui. Y awe nos haci bishita na e Airbus 400 aki cu ta un avion cu a wordo converti den un intensive care, caminda cu tin seis cama di intensive care pa yuda pashentnan den necesidad urgente di un cuido mas intensivo. Pa nos e ta un honor cu Aruba a wordo escogi. Nan tambe ta sinti cu e forma con nan a wordo ricibi ta uno cu nan kier a pasa gratitud tambe na Aruba, e pueblo di Aruba, na Reino Holandes pa ta asina hospitalario y na e mesun momento gradiciendo tambe tur esnan di Aviacion Civil, Aeropuerto, Ministerio di Aviacion pa tur locual ta wordo procesa rapidamente. Diariamente, señor Candelaria, hunto cu Aviacion nos ta procesando continuamente e peticionnan pa e avionnan aki por baha. Tambe di parti Merca, diferente helicopter, diferente peticionnan pa aterisa na Aruba of usa espacio aereo di Aruba den solidaridad cu Venezuela. Y tur esaki tambe den contexto di Reino Holandes cu continuamente tambe ta envolvi den cada faceta di e ayudo cu ta wordo duna na Venezuela. Hopi gradecido na e pueblo Arubano. Nos a mira den e dianan aki un pueblo hopi, hopi solidario, un pueblo cu a responde riba yamada. Cantidad di mercancianan colecta pa yuda Venezuela ta enorme y nos ta hopi gradecido na e pueblo di Aruba tambe. Danki, danki pa e compasion, danki pa e amor prohimo. E ta haci un diferencia importante na un momento husto cu un pueblo mester di dje.